Derby SRS de 53, el velomotor. Pues bien, vamos a continuar con él. Ya tenemos todas las piezas que nos van a hacer falta, si no me equivoco. Y de entrada, pues aquí vemos ya los cartes ya limpios con los rodamientos quitados. Y aquí tenemos un juego de rodamientos junto con los retenes que necesitamos para ello. Y aquí, como veis, ya los tenemos ya montados en los cartes. Pues nada, vamos a ver si empezamos con él y a ver qué es lo que pasa. Pues bien, lo primero que vamos a hacer es empezar a montar el tema del cambio. Ya tengo introducido en la parte de abajo 3 de los bolillos y me quedan estos otros 3. En ese piñón van alojadas unas bolas junto con ese espárrago que tenemos ahí ya introducido, que tiene una forma peculiar como habéis visto. Y ahora aquí habrá que insertar los bolillos, 3 bolos en concreto. Entonces ahí lo que estoy haciendo es colocando los bolillos del cambio para ese selector. Una vez que los tenemos colocados, pues tendremos que insertar el otro piñón. Con todo ello ya terminado, introducimos ese eje en ese cárter del motor y este es el aspecto que tiene una vez que se ha introducido en dicho cárter. Como veis, todas las piezas están marcadas con SRS y este es en concreto es el embrague. El embrague no lo he abierto porque no sé lo que me puedo encontrar y como funcionaba he preferido dejarlo tal cual. Espero que esté bien. Vamos a ver qué ocurre. Entonces nada, el embrague como va en una sola pieza montado como estáis viendo, es introducirlo ahí hacia abajo y lo tendremos pues colocado una vez que encaremos los 2 piñones para que encajen las dentaduras, vamos a decirle, de los dientes. Un golpecito para abajo y debe de caer sin ningún problema. Lo que estoy haciendo es comprobar de que todo ello gira, que no me roza por ningún sitio, que encaja y que no hay ningún problema, para luego no tener ninguna sorpresa. Pues bien, aquí ya tenemos también el cigüeñal ya metido por ese lado, como veis en las imágenes. Y ahora será pues colocarle ese piñón a ese cigüeñal para que engrane con el embrague. Entonces, como es cónico, no hay ningún problema, lo metemos hacia abajo y lo apretaremos. Como señalo ahí, ya tengo pasta puesta en el cárter, le hemos hecho su junta correspondiente y ahora será pues introducirla hacia abajo para luego cerrar ese motor. Cogemos la tapadera del embrague, también tiene ya su pasta y tendremos que introducirla en su espárrago, que como ya comenté en el otro vídeo, están todos los espárragos muy descentrados. Aquí no había mucha fineza a la hora de montar todo ello. Pero bueno, será ahora tan solamente introducir esa tapa hacia abajo. Entonces voy cucándole por ambos sitios, por ambos lados, hasta que consigo el que baje la tapadera hacia abajo.
Si os fijáis, los espárragos salen muy poco, tan solamente lo justo para que engarce la tuerca. Ese es el cigüeñal, lo tenemos ya colocado en el motor con la pasta puesta y ahora pondremos la tapadera esta de cierre de ese cigüeñal. Ya lo tenemos aquí con los tornillos abrochados y todo cerrado. Y así es como queda esa tapadera con su retén ya puesto. Ahora nos vamos a ir a la parte del embrague. Vamos a montar el soporte de la varilla de empujador. Esa en concreto es la que hará el mover el cambio de la moto. Entonces se introduce la varilla, pondremos esta piececita hacia arriba, la haremos girar y nos debe de coincidir ahora con el platillo que tendremos que meter roscado ahí. Entonces vamos a ver cómo colocamos todo esto. Pues primero enroscaremos esta parte, que es un redondel que en medio lleva una hendidura, donde entrará esa pieza que estoy colocando, y ahora la palanca del cambio debe de bajar hacia abajo. Luego habrá que regular la pieza redondita, vamos a decir, donde engancha esta palanca para que entre en las marchas. Y ahora todo ello, para que no se escape, se fijará con dos tornillos que van sujetando el disco redondo y el pasador que baja hacia abajo de la palanca del cambio. Y así es como queda montado. Nos vamos al encendido. Por el encendido, como veis en estas flechas que os señalo, tanto rojas como azules, son remaches. Las bobinas van remachadas. No llevan un tornillo por la parte trasera. Entonces el desmontaje de estas bobinas no sé cómo va. No lo sé, ya que os digo que van remachadas por la parte de atrás. Yo lo voy a dejar tal cual está y a ver qué es lo que ocurre. Pero no sé qué pasará. Entonces nada, vamos a coger los 4 tornillos de fijación de ese carro portabobina y fijaremos ese carro al motor. Y aquí tenéis la muestra. Ahora vamos a coger lo que yo creo que puede ser una toma de corriente para un pequeño alumbrado, ya que esto no puede dar mucha luz, creo, no lo sé. Entonces, esa piececita la introducimos por la cara externa del motor, lo fijamos con 2 tornillitos y tendremos que soldar a continuación el cable en la bobina. Y ahora aquí vais a ver la soldadura de ese cablecito a esa bobina. Pues como veis he tenido que coger las pinzas, los dedos me lo estaba chicharrando.
Y esta es la piececita que sujeta ese cable, y aquí tenemos la soldadura en esta bobina. Entonces, con las mismas, ahora tan solamente será introducir el volante. No lleva chavetero, entonces habrá que buscarle el punto para ver si nos da la corriente donde debe. Y hasta aquí el vídeo de este motorcito de esta S-Express.